Tawa ka dito, Daniel. Tawa. Oh, kalbo. Magkalikot. Bagay naman, bulo. Saka yung hairline niya, pagka kumain ko. Oo. Yan, baby tayo eh. Bagay nga eh. Oh, pogi daw, Daniel, oh. Bagay, bilog-pulo eh. Tama yan, mainit eh. Parang mapalambo. Patatlo na po niya yung kalbo. Tagang manipis talaga. Daniel. Tay. Ay, sige lang. Tama mo na ikaw. Huwag ka malikot. Okay.